kaunti ya Kisii. Buna enchira aya moyo gusangiriria ebirengererio igoro yobotumiki bwechibesa ime kaunti ya Kisii bono nigo egati yabo bisa kurwase kaunti eyo banyarakoba bagwikirana chinsemo elio gusangiriria ebirengererio nabo igo kwena nalibagaria bene ochiase abanainchi ko bwatoke birengererio byabo igoro yo muswada of finance bill omwaka w'ikirubere na merongo ebere na inye ebere na isano litiko lero nigo banyarakoba bagwikirana ase chiabisi chie sub county ya Kitutu cha South ase omochie omosocho ase boigo egati y'abananchi abanyarakoba gwikirana gwo banyarakoba bako enena bene birengererio byabase banyarakoba bako burenga serikali nyarakoba gegotumeka boikiranu enibo hiyego nyarakoba gegosangereria kurwa ase abananchi no nyaraboniga bo bisia boigo banyarakoba bako bolia abananchi banyarakoba abaikiranu chinga kibagenda takoba bakorwa ebango yabo gocha soboteneri bwa serikali ngagotomanya muliki oito dipon asanya Asomurubiriyo bogo sangele birengererio kurwase common mwananchi gori finance bill mwaka oyo imeje bunge ya Kitutu cha South bamenyi benseme yuni go besokia na gusanga amagani abo ao kisa serikali ya kaunti ya Kisii inzi yo governor Paul Simba Arati asamalieta nkuru kustela choki ingokora egachase kiombe ya sikom dero gotwarenge musocho gaiga ase sub county asengenje gusanga ebirengererio nokonyora maoni korusa abantu igoro ye finance bill 2024 nanyina bo nigo baboririe serikali ya county kurigereria sobo ime abantu bali bamenyete nobolema muntu narwa maoni abo munanga kibatagete especially kiruto kurigereria abalemafu ngaki adjustments kitotagete chikorwe especially kiruto kurigereria byombe bibyo gokonya abali batari kwenyara sebinyoro chiga kecho nigo bego basegete serikali koinekyanga abamenyi bonsi be county ya Kisii babwatranigwa sobwamo igoro yo murubiro yoiga samaleta ngoro kuna jaras kebagendi ngokorega asiase kembe gatalia serikali ke kuna a million hugs ero nacha to represent the youth na myself as a public participation yena njembe birengererio byana as a finance bill ya 2024 okoga ni kwa noko nini gokorenga county government inyari kobeke document ya se website ndelio bali batali konyora libagalio go just public participations banyari ko enyora as a website ndeli banyari konyesoma na gwetera na ko rwiberengererio byabo asengenjo kero mwananchi na bwendete kurwiberengererio bya lyo konyora magenderero ni gabantu bonsi baborigwe kubwatika serikali ya county anene asugwakana ebango degento kingencho kero umuntu gwakane ebango ikyagere kero gwakane ebango gotugwetenenera na tutwara magendero ase county yaitu igo ukurangerirwa itunko cyase kero umuntu nga karwe ebango bana bangine kero toko ni chinyeni ali echiro akana chibese chigende county libagokorwa siringi 20 ase omufuko bw'omuntu igo wasaliri amagendero ali gocha kugendera ase county abamenyi be county ya Kisii ondata tikirimaega ngo baireri bagaria bene liokorotota amagenderero kurwase serikali ane turasie kamaoni we will still welcome written memoranda submissions na maoni and-ons nonye no mwananchi yo Gusii oso amenyete Gusii oso amenyete Kisii county and I actually invite you to demand for services because your duty is to pay taxes. Then our duty is to deliver services to you. So pay taxes, demand for services. Ginko ripoteria Ndizi TV korega secha bisi cha Kitutu South ichotoka imeje bunge ya Kitutu cha South imeje county ya Kisii literana enkoro kwa Dipon Asanya.